Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah tadi pagi dalam kuliah subuh kita telah mempelajari nama Allah At-Tawwab, Allah yang Maha menerima taubat. Maka pada kuliah duha ini pula kita akan isi dengan satu subjek yang tidak kurang pentingnya, yaitu di bawah tajuk kedudukan niat dalam Islam. Sebagaimana tadi pagi dalam kuliah subuh kita sebut bahawa taubat adalah salah satu syariat yang sangat penting. Tanpa adanya syariat taubat, barangkali kita senantiasa akan rungsing kapan atau bila siksaan Allah akan ditimpakan ke atas kita, sebab semua kita pernah buat dosa. Tetapi dengan adanya syariat taubat dan Allah Maha penerima taubat, membuat hati kita menjadi lega. Sebab taubat dalam Islam bukan hanya sekedar penghapusan dosa, tapi sebanyak mana dosa yang pernah kita lakukan, lalu kita taubat dan taubat kita diterima oleh Allah, Allah akan ganti sebanyak mana dosa yang kita lakukan dengan kebaikan untuk kita. Bagi yang belum pernah atau tidak dengar kuliah subuh tadi, sila dengar. Hanya 1 jam 4 minit. Banyak pengajaran yang dapat kita ambil. Nah, kuliah duha kita pada pagi ini adalah tentang kedudukan niat dalam Islam. Niat dalam Islam sangat mustahab. Ia sangat menentukan amalan kita layak mendapat ganjaran pahala atau ditolak. Sangat tergantung pada niat. Okey. Sebelum itu, kita baca dulu hadis lengkapnya, hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. An Amirul Mukminin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih.
Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilai. Rawahul Bukhari wa Muslim. Artinya, dari Amirul Mukminin Abu Hafs, yaitu bapa Hafsah yang bernama Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Umar berkata, aku pernah dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innamal a'malu binniyat. Amalan diterima oleh Allah berdasarkan niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya bagi seseorang mendapat ganjaran pahala sesuai dengan apa yang dia niatkan. Siapa yang hijrahnya karena Allah dan Rasul, siapa yang berhijrah karena mengharap redha Allah dan Rasul, maka hijrahnya karena Allah dan Rasul. Dia layak mendapat ganjaran pahala. Siapa yang hijrah karena urusan duniawi, dia akan mendapati. Dan siapa yang berhijrah karena seorang wanita yang ingin dikawininya, maka hijrahnya sesuai dengan apa yang dia niatkan. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Okey, itu baru terjemah harfiah. Sebelum kita sampai kepada hijrah, sebelum kita sampai kepada terjemah ma'nawiyah atau syarah al-hadis atau pengajaran yang dapat kita ambil daripadanya, dua perkara kita perlu tahu dulu. Pertama, mukaddimah. Apa itu niat? Apa itu kedudukan niat dalam Islam? Yang kedua, asbabul wurud, yaitu sebab-sebab mengapa Nabi ucap hadis itu. Okey. Sebagaimana yang Ustaz tulis dalam nota ini. Hanya 3 muka surat. Dan Ustaz sengaja besarkan fontnya supaya mudah dibaca. Apalagi yang mengikuti kuliah online ini pada umumnya lansia, golongan lanjut usia, mudah untuk membaca. Mukaddimah. Hadis ini merupakan hadis yang menjadi inti ajaran Islam. Inti maknanya hadis yang sangat penting. Sebagaimana istilah untuk surat Al-Fatihah. Al-Fatihah adalah inti Al-Quran. Karena keseluruhan maksud yang terkandung dalam Quran ada di dalam Al-Fatihah. Itu sebabnya Al-Fatihah dipanggil Ummul Kitab atau Ummul Al-Quran, induk Al-Quran. Niat juga di dalam Islam, dia adalah inti ajaran Islam. Nanti kita akan jelaskan apa sebab dia dipanggil inti. Perkara yang sangat prinsip. Kalau hadirin dan hadirat
pernah mendengar tentang hadis 40 Imam An-Nawawi yang mula dipelajari oleh anak-anak sekolah menengah di Malaysia. Hadis pertamanya dari 40 tersebut adalah tentang niat. Sebagaimana surat Al-Fatihah disebut pertama-tama di dalam Al-Quran. Al-Fatihah, baru Al-Baqarah. Baru surah-surah yang lain. Sebagaimana kedudukan taharah, bersuci, dalam ilmu fiqh selalu disebut bersuci dulu, baru kemudian salat, puasa, zakat kemudian. Sebab semua itu, terutama salat, tidak diterima kalau tidak bersuci dulu. Sama ada suci dari hadas kecil, yaitu uduk, atau bersuci dari hadas besar, yaitu mandi. Semuanya taharah. Jadi berbalik kepada persoalan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbalik kepada persoalan atau mukaddimah. Niat adalah perkara yang sangat mustahak. Niat adalah perkara yang sangat mustahak. Niat adalah perkara yang sangat mustahak di dalam Islam. Mohon maaf, Tuan. Mohon maaf, saya sedang online. Nanti saya kontak balik. Boleh. Okey, terima kasih. Boleh. Maaf ya. Okey. Minta maaf, ada telefon. Niat adalah inti ajaran Islam. Coba dengar apa kata Imam Ahmad dan Imam Asy-Syafi'i. Hadis tentang niat ini mencakupi sepertiga ilmu dalam Islam. Alasan mereka, amalan manusia terbagi kepada 3. Amalan hati, amalan lidah, dan amalan anggota. Dan amalan hati adalah sepertiga daripada keseluruhan amalan. Sebab semua amalan manusia terdiri dari hati, lidah, dan anggota lain. Itu di antara sebabnya mengapa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, surat Al-Ikhlas itu sepertiga Al-Quran. Mengapa surat Al-Ikhlas? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, hingga akhir. Dikatakan sepertiga Al-Quran. Mengapa? Di antara jawabannya, karena dalam Al-Quran itu menyangkut masalah iman, terutama iman pada Allah. Yang kedua, amalan. Bila amalan itu untuk Allah, namanya ibadat. Dan yang ketiga adalah budi pekerti. Hubungan insan dengan insan. Surat Al-Ikhlas dikatakan sepertiga dari Al-Quran
Karena dengan mempelajari surat Al-Ikhlas, seolah-olah kita telah mempelajari bab iman keseluruhannya. Bahagian iman itu ada di dalam surat Al-Ikhlas. Bahagian lain tentang ibadat. Bahagian lain tentang akhlak atau muamalat. Jadi sepertiga daripada kandungan Al-Quran iaitu iman, cover dengan surat Al-Ikhlas. Itu komen ulama tafsir. Samalah dengan komen Imam Ahmad, Imam Asy-Syafi'i tentang kedudukan niat. Karena amalan manusia ini terdiri daripada hati, lidah, dan anggota. Jadi hati sepertiga daripadanya cover dengan niat. Sebab niat itu tempatnya di dalam hati. Sebabnya adalah karena perbuatan hamba terdiri daripada perbuatan hati, lisan, dan anggota badan. Sedangkan niat merupakan salah satu bahagian dari tiga unsur tersebut. Diriwayatkan dari Imam Asy-Syafi'i rahimahullah bahwa Imam Asy-Syafi'i pernah berkata, hadis ini tentang niat ini mencakupi 70 bab dalam ilmu fiqh. 70 bab dalam ilmu fiqh berkaitan dengan niat. Sejumlah ulama lain pula mengatakan, antara lain Imam Ahmad dan Asy-Syafi'i tadi, hadis ini merupakan sepertiga daripada ajaran Islam. Okey, itu baru mukaddimah. Nah, sekarang kita ingin tahu pula asbabul wurud. Apa itu asbabul wurud, Pak Ustaz? Asbab adalah jamak dari sebab. Wurud dari kata wurud maknanya datang. Warada, muncul. Kalau kita pernah tahu tentang istilah asbabun nuzul, sebab turunnya ayat Al-Quran, sempena peristiwa ini, peristiwa itu, maka turun ayat Quran, itu dipanggil asbabun nuzul. Nuzul maknanya turun. Itu istilah untuk ilmu tafsir. Tafsir Al-Quran. Seperti umpamanya, seorang kafir tanya kepada Nabi, "Ya Muhammad, unsub lana rabbak." Beritahu kepada kami salasilah keturunan Tuhanmu. Siapa ibu bapaknya? Siapa anak-anak Tuhanmu, wahai Muhammad? Beritahu pada kami. Tak sempat Nabi jawab, turun malaikat bawa surat Al-Ikhlas. Qul. Itu sebab dia awali dengan qul. Katakan olehmu, hai Muhammad, untuk menjawab soalan orang kafir. Huwallahu ahad. Allah itu Esa. Allahu samad. Allah sumber segala nikmat. Allah atau Allah tempat meminta. Jangan ditanya siapa ibu bapa dan anak-anaknya. Lam yalid walam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Dan dia tidak serupa dengan satu apapun juga. Itu peristiwa pertanyaan orang-orang kafir kepada baginda itu disebut asbabun nuzul. Sebab turunnya surat Al-Ikhlas. Tetapi sebaliknya, apabila sebab-sebab tertentu mengapa Nabi Muhammad sebut sesuatu hadis, nah dia dipanggil asbabul wurud. Sebab mengapa Nabi sebut hadis itu. Jadi kedudukan asbabul wurud sama dengan kedudukan asbabun nuzul. Hanya saja asbabun nuzul untuk Al-Quran
asbabul urud untuk hadis Nabi. Mengapa Nabi ucap hadis itu? Ini dia. Sebab mengapa hadis ini dituturkan, disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah karena ada seorang yang bernama Hatib bin Balta'ah. Hatib bin Balta'ah. Dia jatuh cinta dengan seorang wanita yang bernama Ummu Qais. Wanita itu namanya Ummu Qais. Wanita tersebut ingin turut serta berhijrah ke Madinah. Lalu Hatib bin Balta'ah ketika menyatakan ingin mengawini Ummu Qais, sedangkan Ummu Qais ingin hijrah meninggalkan Mekah. Ini peristiwa ini di Mekah. Hijrah dari Mekah ke Madinah. Ummu Qais ingin hijrah. Datang pinangan daripada Hatib bin Balta'ah. Mensyaratkan, aku tak terima pinanganmu, kecuali jika kamu turut serta hijrah meninggalkan Mekah pergi ke Madinah. Lalu atas sebab itu Hatib bin Balta'ah akhirnya turut hijrah meninggalkan Mekah pergi ke Madinah. Tujuannya untuk mengawini Ummu Qais. Atas sebab itu timbul istilah muhajir Ummi Qais. Orang yang berhijrah karena Ummu Qais. Karena ingin mengawini Ummu Qais. Nah, sempena itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguhnya amal itu berdasarkan niat. Walikulli imri'in ma nawa. Seseorang akan dapat ganjaran sesuai dengan apa yang dia niatkan. Faman kanat hijratuhu lillahi wa li rasulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih. Siapa yang ingin berhijrah karena ingin mendapat redha Allah dan Rasulnya, maka dia akan mendapat pahala. Dia akan dapat ganjaran redha Allah dan redha Rasul. Faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Siapa yang berhijrah karena dunia, umpamanya sambil berniaga, sambil berdagang, barangkali dia akan dapat keuntungan dari dagangannya. Kalau itu tujuannya. Faman kanat hijratuhu limra'atin yankihuha. Siapa yang berhijrah karena seorang wanita yang ingin dikawininya, dia akan dapat apa yang dia niatkan itu. Itu sebabnya Rasul sebut hadis ini. Motif atau pendorong Hatib bin Balta'ah, Nabi tahu untuk mengawini Ummu Qais. Maka disebut oleh Nabi hadis ini. Ini yang dipanggil dengan asbabul wurud. Sebab mengapa hadis ini diucap oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Itu sebabnya apa saja pekerjaan yang kita ingin lakukan, niat mesti betul. Menghadiri majlis ilmu, di surau ke, di masjid ke, di dewan ke, termasuk mendengar secara online. Motif dan niat seseorang bermacam-macam. Ada yang ingin mendapat ilmu. Rabbana zidna ilman nafi'ah. Ya Allah, tambah untuk kami ilmu yang bermanfaat.
Alhamdulillah. Sebab kita tahu al-ilmu muqaddamun 'alal qawli wal 'amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Penting ilmu. Tapi barangkali ada juga orang yang menghadiri majlis ilmu sengaja untuk mengintip, mengetahui apa yang orang itu cakap, supaya dilaporkan pada pihak-pihak tertentu. Andai kata apa yang dia cakap itu bercanggah dengan agama, dilaporkan kepada pihak yang berwajib supaya dia ambil tindakan. Ada juga. Kita tak tuduh, tapi motif tersebut ada. Apalagi kerja orang tersebut sebagai special branch, mata-mata. Jadi motif seseorang berbuat itu berdasarkan niatnya. Dan dia akan dapat sesuai dengan apa yang dia niatkan. Mudah-mudahan bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, semua kita ikhlas lillahi ta'ala mendengar tazkirah, apakah dalam bab tafsir, bab hadis, bab al-asma'ul husna, bab fiqh, dan lain-lain. Yang penting niat mesti ikhlas. Jadi di sini Ustaz ada sebut 7 perkara yang perlu kita sebutkan di sini. Yang dapat kita ambil dari hadis di atas. Yang pertama, niat merupakan syarat diterima atau tidaknya sesuatu perbuatan. Dan amal ibadat tidak akan menghasilkan pahala kecuali berdasarkan niat karena Allah Ta'ala. Kita dah sebut selalu bab ini. Amal diterima bagi orang Islam ada 2. Pertama, mesti ikhlas lillahi ta'ala. Keikhlasan ini itu urusan hati. Kita salat karena Allah. Kita puasa karena Allah. Kita naik haji umrah karena Allah. Kita keluarkan zakat karena Allah. Kita sumbang, infak karena Allah. Semua mesti karena Allah. Kalau ingin salat kita, puasa kita, sumbangan kita, infak kita, wakaf kita, mesti lillah. Itu syarat pertama. Baru syarat kedua, ittiba'ur rasul. Ikut cara Rasul. Jadi kedudukan niat sangat mustahak. Yang kedua, waktu pelaksanaan niat dilakukan pada awal ibadat dan tempatnya di hati. Itu sebabnya ketika berdiri sebelum takbiratul ihram, kita niat. Dia terletak pada permulaan. Puasa, kita hendaklah niat pada waktu malamnya. Khasnya puasa wajib. Kecuali puasa sunat. Andai kata sejak azan subuh tadi hingga saat ini belum apa-apa makan minum, sekarang kita boleh niat untuk puasa hari ini. Itu puasa sunat. Puasa sunat boleh pada waktu siang. Tapi puasa wajib mesti pada waktu malam. Khasnya puasa Ramadan. Habis maghrib boleh, habis isyak boleh, sebelum tidur boleh, jam 3 boleh, jam 4 boleh. Dan niat itu berakhir bila dah masuk waktu subuh. Itu maknanya permulaan. Naik haji umrah
ketika memakai ihram di miqat. Miqat itu adalah permulaan. Permulaan pakai ihram lalu kita berniat. Itu permulaan haji atau permulaan umrah. Dan niat itu tempatnya di dalam hati. Itu sebabnya kata para ulama, makanun niyah al-qalbu. Tempat niat adalah hati. Bukan sebut. Lidah, bukan lidah. Bukan di lidah tempatnya niat. Hari ini, hari Ahad, bila kita berniat untuk ke pasar beli ikan, beli beras, beli garam, beli sayur mayur. Dari rumah lagi kita dah niat dah, tak beli itu. Tak perlulah. Ketika akan keluar rumah, lalu kita sebut, aku akan pergi ke pasar Sungai Besi untuk beli ikan, untuk beli beras, untuk beli garam, untuk beli gula, sayur mayur, buah-buahan. Tak perlu. Niat itu dalam hati, bukan di sini. Walaupun ada ulama mengatakan bagus disebut. Itu pandangan. Dari Rasul tidak ada. Cukup berdiri dalam hati, mau salat apa? Sengaja aku salat zuhur 4 rakaat sebagai makmum karena Allah Ta'ala. Dalam hati, Allahu Akbar. Cukup. Malam-malam Ramadan, cukup. Habis tarawih ke, niat. Aku akan puasa esok hari karena Allah Ta'ala. Tak perlu. Nawaitu, saumaradin, baca ramai-ramai. Itu bukan datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibadat kita mesti ikut Nabi. Sesuatu yang tidak ada dalil dari Nabi, suruhannya, jangan. Kecuali, setahu Ustaz, yang Nabi galakkan kita sebut, niat kita sempena haji dan umrah saja. Labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma labbaik. Itu lafaz niat untuk haji dan umrah. Ustaz ada sebut dalam buku ini. Sila baca. Ustaz ada sebut dalam buku ini. Pedoman haji dan umrah mudah dan tepat. Jadi sekali lagi, tempat niat itu adalah di dalam hati, bukan pada lidah. Walaupun ada yang mengatakan sunat diucapkan, serah. Ikhlas dan membebaskan niat semata-mata karena Allah Ta'ala dituntut pada semua amal saleh dan ibadat. Tanpa niat, amal tak diterima. Yang ketiga, pengajaran yang ketiga. Seorang mukmin akan diberi ganjaran pahala berdasarkan kadar niatnya. Sampai di mana keikhlasannya. Semua perbuatan yang bermanfaat dan mubah atau perbuatan yang boleh jika diiringi dengan niat karena mencari keredaan Allah, maka dia akan berniat bernilai ibadat. Hari ini Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa, karena hari Ahad, hari cuti, sudah ada niat dah. Nanti saya hendak ziarah ibu lah di Bangi. Saya hendak ziarah menjenguk ibu
di Gombak, di Shah Alam. Ziarah kita itu ada nilai ibadat bila kita niat. Atau hendak pergi ke rumah seseorang, menghubungkan silaturahim. Perbuatan itu boleh dan sangat dianjurkan oleh agama. Walaupun namanya bukan ibadat, silaturahim, menjalin hubungan baik insan dengan insan lain. Tapi karena Allah, dah ada nilai ibadat. Sebagaimana sabda Nabi, "Man sarrahu ayyutala fi umrihi aw yusa'a lahu fi rizqi, falyasil rahimah." Siapa yang ingin agar umurnya panjang dan murah rezeki, hendaklah dia menghubungkan silaturahim. Ada nilai pahala di situ. Yang keempat, niat adalah pembeza utama antara ibadat dengan adat. Ibadat lain, adat lain. Adat maknanya kebiasaan yang kita lakukan secara rutin setiap pagi. Umpamanya, setiap pagi sebelum pergi kerja, kita mandi dulu. Itu adalah rutinitas. Amalan yang kita lakukan setiap pagi. Sebelum pergi kerja, mandi dulu. Baru berpakaian lengkap. Baru pergi kerja. Itu namanya adat. Adat maknanya kebiasaan yang kita lakukan secara rutin. Tapi umpamanya pada satu malam kita melakukan hubungan kelamin dengan pasangan. Mandi kita sebelah pagi itu namanya mandi wajib. Mandi junub. Atau karena mimpi. Keluar mani. Mesti ada niat mengangkat hadas besar. Mesti ada niat mandi junub. Kalau tidak ada niat, tidak sah mandi junub. Rukun mandi junub ada 2. Pertama niat, yang kedua menyampaikan air ke seluruh tubuh. Walaupun kita masuk ke dalam kolam, sampai biru bibir karena lamanya, tapi bila tidak ada niat, tidak sah mandi wajib kita. Itu kedudukan niat. Membeza antara ibadat dengan adat. Adat kebiasaan memang mandi. Sampai seluruh tubuh juga, sebab pakai shower. Kita tak ada niat kecuali tidak pergi kerja. Itu namanya adat. Tapi mandi wajib mesti niat. Sebab mandi wajib itu ibadat. Orang kafir juga kadang-kadang basuh muka, basuh tangan, basuh kaki. Itu amalan rutin yang mereka lakukan setiap hari. Tapi untuk membezakan dengan kita orang Islam ambil uduk mesti niat. Sebab uduk itu ibadat. Ya, itu maksudnya. Yang kelima, hadis di atas menunjukkan bahawa niat merupakan bahagian dari iman. Sebab niat tempatnya dalam hati, iman juga dalam hati. Ia merupakan pekerjaan hati, niat pekerjaan hati. Dan iman menurut pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah membenarkan dengan hati, diucapkan dengan lidah, diamalkan dengan perbuatan. Itu makna iman.
Sebagaimana kita sebut tentang rukun 2 kalimah syahadat. Ucap dengan lidah, benarkan dengan hati. Nah, membenarkan dengan hati salah satu rukun 2 kalimah syahadat. Dan yang ketiga, kita laksanakan dengan anggota tuntutan 2 kalimah syahadat. Suruhan Allah, suruhan Rasul kita mesti buat. Larangan Allah, larangan Rasul kita mesti jauhi. Lagi-lagi sepertiga daripada rukun itu adalah hati. Dia termasuk iman. Itu sebabnya masalah bab iman ini. Hati, dia adalah perkara-perkara yang sangat mustahak. Sebab dia ada kaitan dengan iman. Nah, yang keenam, kalau kita tadi bercakap tentang hijrah, hijrah terbagi 2. Pertama namanya hijrah hissiyah. Hijrah physically. Hijrah makna asalnya adalah pindah. Tarkul ula lisaniyah. Meninggalkan yang pertama menuju kepada yang kedua. Itu namanya hijrah, iaitu pindah. Nabi berpindah dari Mekah ke Madinah, namanya hijrah. Itu hijrah hissiyah. Ada orang meninggalkan Batam, pergi ke Kuala Lumpur. Physically pindah. Ada orang dari Malaysia pergi ke Perth, Australia. Hijrah hissiyah. Ada orang Singapura hijrah ke Kuala Lumpur. Itu namanya hijrah hissiyah. Hijrah hissiyah, physically, hukumnya tidak wajib. Kecuali bila kita berada di suatu negara tidak dapat melaksanakan ajaran Islam. Maka ketika itu wajib berpindah ke negeri lain. Semata-mata untuk melaksanakan syariat Islam. Menutup aurat tak boleh, pergi haji tak boleh, salat dilarang. Jika ada peluang untuk berpindah, berpindahlah ke negeri yang kita dapat melaksanakan ajaran Islam. Itu saja. Kita di Malaysia semuanya boleh. Maksudnya tutup aurat boleh, salat boleh, puasa boleh, naik haji umrah boleh, cuma ikut kota, itu biasalah. Tak wajib hijrah, berpindah ke negeri lain. Umpamanya kita berada di negeri komunis, dilarang segala-galanya buat ajaran Islam. Kalau kita buat, kita akan ditangkap. Jika memungkinkan, berhijrah. Dan wajib berhijrah. Nah, hijrah yang kedua, hijrah maknawiyah, iaitu hijrah sikap. Hijrah sikap. Dari pemalas kepada rajin, sikap. Daripada pengotor kepada pembersih. Hijrah. Daripada jahil, bodoh, kepada berilmu pengetahuan. Mula attend kelas. Mula suka tambah ilmu. Sebagaimana hijrah sebahagian kita yang dulu tak suka dengan majlis ilmu. Sekarang jadi suka. Lebih-lebih lagi bila belajar Al-Asma'ul Husna, tafsir Al-Quran, hadis Nabi, sunnah Nabi. Jadi happy. Itu maknanya kita telah berhijrah
hijrah maknawiyah, iaitu hijrah sikap. Dan bila kita compare antara dua hijrah ini, hijrah yang dituntut dalam Islam adalah hijrah maknawiyah, hijrah yang kedua. Hijrah yang pertama tidak dituntut kecuali jika terpaksa. Hijrah fizikal ni. Tapi hijrah maknawiyah dituntut. Termasuk hijrah kalau selama ini Islam kita ikut nenek moyang, hanya berdasarkan adat istiadat nenek moyang, kita mesti berhijrah. Beragama Islam berdasarkan kehendak Quran dan sunnah Nabi. Islam agama ilmu, bukan agama nenek moyang. Itu sebabnya non-Muslim baru 5 tahun memeluk Islam. Rajin belajar, banyak baca buku, belajar Quran, hadis Nabi, belajar. Baru 5 tahun. Tidak mustahil kualiti Islamnya lebih baik berbanding orang yang sudah 50 tahun dalam Islam. Kalau 50 tahun itu hanya Islam keturunan. Ikut nenek moyang, ikut adat istiadat. Ustaz tidak bermaksud merendah-rendahkan, tapi itu hakikatnya. Coba lihat siapa yang namanya Ustaz Hussein Yi, siapa namanya Ustaz Firdaus Wong, siapa namanya Ustaz ini dan itu. Mereka baru memeluk Islam, tapi mereka pelajari Quran dan Sunnah. Sehingga menjadi pendakwah hari ini. Allahu Akbar. Coba lihat Cat Stevens, seorang pemuzik dari London kalau tak salah, Britain, tukar namanya Cat Stevens menjadi Yusuf Islam. Berapa ribu? Puluhan ribu orang yang sudah diislamkannya. Di mana-mana di dunia ini ada sekolah yang beliau bangun. Beliau bukan lahir dalam Islam. Hadirin dan hadirat, untuk menguatkan lagi bab yang ke-6 tadi, hijrah maknawiyah, hijrah sikap, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Imam Bukhari. Al-muhajir man hajara ma nahallahu anhu. Malah ada hadis lain, afdalul muhajirin man hajara ma nahallahu anhu. Sebaik-baik orang yang berhijrah ialah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Yang dilarang oleh Allah ini ada 2. Terhadap suruhan Allah, dia mengandung larangan. Allah suruh salat, tersirat di dalamnya, jangan tinggalkan atau abaikan salat. Keluarkan zakat bila cukup nisab dan haul, tersirat di dalamnya, jangan bakhil, lokek, sehingga tak mengeluarkan zakat atau infak, padahal kamu mampu. Nah, yang kedua, apa yang dilarang oleh Allah dalam bentuk larangan. Jangan berjudi, jangan minum arak, jangan rasuah. Semuanya itu adalah larangan Allah. Lalu, kita berhijrah terhadap apa yang dilarang oleh Allah. Apa yang selama ini tidak salat, mula salat. Selama ini tidak tutup aurat, mula tutup aurat. Selama ini tidak ihsan pada ibu bapa, mula ihsan pada ibu bapa. Selama ini minum arak, berjudi, berzina, tinggalkan. Itu dia hijrah yang paling utama. Itu sebabnya sebagai
ringkasan. Seseorang yang duduk di Malaysia, tidak pergi ke mana-mana, tapi dia buat hijrah maknawi, hijrah sikap. Rajin menuntut ilmu, pembersih, yang sebelumnya pengotor, rajin yang sebelumnya pemalas. Tak ke mana-mana, di Malaysia saja. Itu